Ntawm no hluas nkauj, laiv pob ib poog os. Ib tug hluas nkauj, ob tug. Zoo pob rau thiab na, hluas nkauj, hluas nkauj na. Ua no mas haj pom nej tseeb ne, nej mus rau teb chaws tom tej ub lawv pom lawm lawv haj paub nej tseeb. Hluas nraug. Kwv dlaab, cuag sim khwv kawg na. Cov neeg siab loj siab coob yuav niam laus niam yau ces thiaj thiaj fwm ncho lug ntag. Li os. No na, hluas nraug mas txais pob pig pig poog poog. Pob ya cuag luv xwb na. Nej saib mas, pig pig poog poog cuag luv xwb. Ua cas twb los cuag no na, cov hluas nraug na. Txais keej keej na cov npawg na. Txais keej keej na. Tsis txhob poob ib pob zoo cas li na, txais keej keej os. Nej nyob twg tuaj cov npawg? Tom Xeev Las los? Thaum twg tuaj mas? Li tom nej dhia pob lom zem yog? Tom nej tsis muaj ntxhais os? Xyav peb tus ntxhais thiab mas. Tab sis mas tom nej ntshai cov, tus ntxhais twg hlob tus ntxhais twg mus yuav txiv xwb hab tsis muaj yog? Ua li tiag yom. Ua li tuaj ntawm peb tshav pob pom ib tug hluas nkauj tias ntxim nej siab li thiab. Tus twg twb ntxim siab yom. Ua li, yog mus ploj zoo zoo mas tsis tu siab, tab txhob tias mus ploj thaum niaj thaum xyoo mas tu siab ho. Mus ploj tias peb plaub hnub es rov tuaj ntsib neej ntsib tsav peb zoo siab xwb os. Nej nyob tom Xeev Las no nej yog Hmoob Dawb los yog Hmoob Sib os? Ua li los, saib nej hais lus Hmoob Dawb kuj meej meej thiab yog. Nej nyob tom Xeev Las no xav dab tsi os? Xav Doog los? Tuaj ib chim mus tsham kuv na. Ib co hluas nkauj no thiab, laim pob poog li na. Nrog nej tham pem ib nyuag pliag rau mam rov qab nra. Hluas nraug coob kawg li. No kuv xav tias lom zem heev tab vim peb lub zos no tib xeem xwb kuv tsis los nrog nej laim pob li kuv chim cawv qhov ntawd xwb. Hnub no mas tshav ntuj no kom kuv txhais khau qhuav thiab. No na, cov hluas nraug no, rov qab mus rau sab tim cov me hluas nkauj no thiab. Yuav noog cov hluas nkauj no me ntsis. Npe mas tsis nej mas noog nej. Ua li kuv noog kiag tib tau mas yog. Ib pliag mas kuv mam rov los noog nej npe thiab. Li na. Cov hluas nkauj nej saib kiag, cov hluas nraug tim no nej nyiam tus twg os? Twb twb nyiam ya. Ua li mas tau li na. Hluas, cov no hluas nkauj na. Ib chim yog lawv nrog nej tham no nej tsum nrog lawv tham pem. Tus hluas nkauj mus khaws pob ntawd thiab. No mas suav daws laim pob lom zem tshaj li sub, pig pig poog poog li. No mas, nug tus hluas nkauj no na. Koj lub npe ua cas tus hluas nkauj? Teb los mas. Os, yuav cas na, qhia kiag koj lub npe saib hu cas. Tab sis mas kuv yog tus qhia zoo zoo tso no rau kws lawv tau paub yus lub npe ne, qhia los. Hais nrov nrov, txhob hais yau, hais nrov nrov. Hais nrov nrov, hu ua cas no? Hais nrov, rov qab los mas nws mus khaws pob xwb, rov los noog yus lub npe nrov nrov, hais nrov nrov thiab. Npe ua cas no? Hais nrov nrov. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxhais no na. Ntxhais yog xeem Hmoob Tsab na. Tus hluas nkauj ntawm koj ne, koj lub npe hu cas? Rab qhov no mas kuv tso saum huab cua ne mas kuv yuav tsum noog nej yuav tsum teb xwb hais. Hu Tswb no los? Tus hluas nkauj no hu Tswb no na. Yog laim pob no. Tus hluas nkauj koj lub npe hu cas no na? Tus hluas nkauj hnav tiab dawb, hnav tsho dub thiab coj xauv thiab, haib kawg li thiab. Tso mus nyob qhov chaw qub tag. Tus hluas nkauj txaj muag heev na. Leej twg yuav los poj niam mas ntshe yuav zoo tshaib tuag thiab. Txaj muag npaum no na. Nws txaj txaj muag nws tsis kam qhia, nws tsis kam qhia nws lub npe los tsis xav yas tso txog tus hluas nkauj no. Tus hluas nkauj, koj lub npe hu cas no? Qhia los. Qhia txhob txaj txaj muag, qhia kiag lub npe xwb. Qhia los. Kav qhia kiag lub npe. Lub npe xwb qhia kiag mas, qhia kiag los. Qhia los. Txhob koj li, koj ib ntsis kuv quaj no los txog koj mas kuv muab hau maiv ua li cas mas koj tu siab ne, mas qhia kiag los, qhia lub npe, qhia los, qhia, qhia. Txaj muag na, cov no mas lawv txaj txaj muag lawv tsis kam qhia npe koj li os. Txog tus no, tus nkauj hnav tsho dawb, koj lub npe cas no? Noog tau ob lub npe nkaus xwb a. Koj lub npe ua cas na? Hais kiag los mas, lub npe xwb tsis ua cas li os, qhia los. Hais kiag, yus hais kiag ib nyuag los kiag tag xwb ces twb txog lwm tus lawm. Hais los koj yuav cia tawm ntev ntev hauv no na, tawm ntev yus ua yoj ua yees zoo nkaus tus neeg mob plab tej thiab. Txaj muag, qhia kiag lub npe, qhia lub npe los. Hu cas no? Tus hluas nkauj lub npe hu ua Txiaj no. Hu Txiaj no na. Xeem Hmoob Tsab no. Txog tus hluas nkauj hnav lub tsho liab liab hauv thiab. Koj lub npe hu cas no tus hluas nkauj? Tus hluas nkauj hais tias nws lub npe nws tuaj txog tim kev poob tim kev no yom. Lub npe tseem poob tau thiab cas na yom. Ob li mas peb tsis xav yuav tej lub npe no, peb xav pov laim npe kawg li os. No qhia npe los. Nws lub npe hu Nraj no na. Tus hluas nkauj tseem khiav kiag tod thiab los mus khaws pob na. Cov hluas nraug, noog tib co npe xwb tab sis mas qhia lawv qhia nyuaj kawg. Tib co npe tsuas qhia yog nim Tsawv lub kawm no muab lawv cov npe no ev mus tsev lawv tsis kam qhia. Tsuas hnub no tshav ntuj kub fuam li thiab. Tus hluas nkauj tod nkaum nkaum tod lawm, cia mus tom nej no pom nyias. Koj lub npe cas hluas nkauj? Yog tias nws tsis muaj npe no. Yuav tsum hais tim ko tuaj thiab lawv kam qhia npe. Nws hu ua Nplias no na. Yog mas. Tus hluas nkauj, koj lub npe cas no no? Qhia los mas, txhob luag luag os. Qhia los, qhia los, qhia los, qhia los. Koj no, hnub no tshav ntuj, chim no tshav ntuj kub kub kawg li thiab. Qhia los mas, lub npe cas no? Qhia los mas, qhia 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 los saib lub npe hu cas. Qhia npe kiag na. Qhia lub npe los. Qhia los. Qhia npe na. Tsuag mas. Qhia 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 lub npe los seb. Hu cas no? Lub nyim npe xwb qhia kiag los mas. Qhia qhia qhia. Qhia los. Hu cas no? Hu ua ab. Ua cas qhia tej lub npe txawv koj li? Lawv tab tab xwb, lub npe hu cas qhia kiag. Qhia kiag mas. Tsuas tuav ntev ntev muaj tsis tsaug tes tsawv thiab. Qhia npe. Ua tseem lawm kiag tod thiab. No na, muab laim pob ib poog li, tus nram qab no mas xav noog tab sis mas noog tsis tau lawm thiab. Sawv daws pom hauv no mas txhob hais tias yog kuv tsis noog tus nram qab me, tus nram qab mas noog tsis tau thiab. Qhia koj lub npe los. Qhia kiag mas. Qhia los, qhia, qhia los. Qhia tsuag tsuag npe kuv yuav mus noog nej cov hluas nraug npe thiab os. Koj tseem tsis qhia, tshuav lawv ib tug tsis qhia mas poob npe lawm thiab. Qhia, qhia lub npe los. Npe hu cas na? Qhia los, npe hu cas na? Qhia los. Tus hluas nkauj no tsis kam qhia ces kav liam, kuv tis lub npe dag dag rau nws xwb. Nws lub npe hu Paj Mim no. Cov hluas nkauj no na puag ta qhia npe ob peb tug, tshuav qhov tus tsis qhia npe. Txaj txaj muag tsis qhia npe xwb os. Tso na, mus noog tus hluas nraug tim no npe tag. Koj npe hu cas no npawg? Koj hu Xaiv no los? Yog xeem dab tsi? Zoo siab tau paub na. Npawg koj lub npe cas no? Yog thiab tias nyiam no pab yuav thiab. Li, tus npawg koj npe hu cas no? Txhiaj no los? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj no yom? Koj ne npawg npe hu cas no? Ua li los, zoo siab tau paub na. Cov npawg no tuaj dhia pob txog no, noog npe lawv kuj teb luag ntxhi thiab xwb, hais luag ntxhi li. Tsuas txog tus npawg no na. Npawg koj lub npe hu cas no? Txhob, tag nrho cov hluas nraug mas puav leej qhia npe na. Koj mas koj cia kawm kiag cov hluas nkauj thiab cov lus hais kiag li hab ne yom. Hu Ntxhov no los? Zoo siab tau paub koj na. Tsuas txog tus hluas nraug no na. Koj lub npe cas? Xeem dab tsi os? Li na, zoo siab tau paub koj na. Tsuas txog tus dai dai nyiaj tom no thiab khiav ntsib xeeb tod thiab tiag. Koj lub npe cas no? Yus mus khaws pob thiab. Cov me nyuam lub vog no thiab. Tom zog. Npe hu cas no? Leej xwm Việt Nam no mas. Xwm xwb. Zoo yog. Hmoob Vaj na yog. Hmoob Faj. Kws nyob lub zos hu cas? Nyob tej tshuaj yog. Ntawm nej puas muaj tshuaj thiab? Tshuaj mas yuav luj mas tsis muaj, tab yog txaus mas ua cas twb txaus khuv ib ob tug pob tw li. Li. Zoo siab cov npawg no tuaj nias pob ntawm tshav pob no. Cov npawg no pas tas lawv twb qhia lawv cov npe tag rau hauv no thiab, leej twg pab saib los ho nco txog cov npawg no npe thiab. Hauv no los, ib hnub no yog nej mam sau tus yawm kws hnav lub tsho nyiaj ko nwg lub npe ces tej zaum nej pom nwg thiab, pom cov kws video hauv no na. Rov qab txog cov hluas nkauj tim no na. Ib ha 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 na. 2018 no kuj hais tias zoo thiab tab sis mas hnub no muaj ntsis pos fuab zog, 2018 no lom zem pes tsawv thiab, hluas nkauj kuj coob coob tiag. Rau mus rau tim no na, cov no zaum pawg lug xwb. Ob tug hluas nkauj nram no tab tom nyob nram no kauv kaus xwb, txaj muag li. Tab sis mas qhov tseeb cia nej pom mas kuv mus noog kiag nkawd npe rau nej. Nkawd tsis los nyob ua ke hov tab sis mas noog npe. Ob tug hluas nkauj na. Tus me nyuam hluas nkauj koj lub npe cas? Nws npe hu Koob no, xeem Hmoob Tsab na. Koj ne, lub npe cas thiab? Tus hluas nkauj kov lub kaus na. Qhov no mas yog qhov hais lus rau saum fuab cua ne. Ub, tsis yog, nej yuav tsum qhia. Qhia npe los saib hu cas no. Nws hu Sua no na, xeem Hmoob Tsab. Ua tsaug qhia npe na. Puag no rov ne, sab kuv tsom tsom no tid ces yog Tiaj Nqeeb hab Yaj Laus Pav. Na, peb lub roob no yog roob Thuv na, zoo nkauj kawg thiab, caij los se mus puag nrad rov los thiab. Zoo leej twg xav tuaj sim los tuaj na. Caum huab kawg thiab. Zoo nkauj tuaj tuaj. Rov qab los txog rau ntawm cov hluas nkauj thiab cov hluas nraug pov pov pob no thiab. Laim pob mas pob ya pes si xwb, haib kawg. No na, cov no hluas nraug thiab na. Ib cov me nyuam hluas nkauj qhuav nyias tuaj sawv kiag ntawd. Tid na, tim ntawd yog qhov kws nej pom ze ze no, nej pom ze ze no ces yog kws yam peb lub zos na, peb lub zos no hu ua Mam Mub Kos no, ho peb lub xav, peb lub xav hu ua Npam Mug no, Mam Mub no, Mam Mub, peb lub xav hu ua Mam Mub na. Twg xav tuaj si Mam Mub los tuaj na, peb yog Mam Mub Kos no na. Hluas nraug mas laim pob luag ntxhi ntxhi xwb. Hluas nkauj los pom luag ntxhi thiab. Ua li no ces ua no sib ntsib nej lwm zaus na.